Zamba a fubugu ai a baala fə mina. Edzoe ese e man heban abe ma a yob ai a si. Ndɔ kəlan mia yəgələ meyɔŋ məsə, mi du mɔ a dzoe Esia, ai Mɔn, ai Mfufub Nsisim. Mi yəgələ mɔ na mə nyie e mam məsə mə nga bəndə mina. Ma yi tɔbɔ ai mina a mimos mise, a kələ kui a man si. Amen. A mimfufub mintilan, Zamba a kad na nyɔ a mbe bələ na a zu ai sɔ, asu ye na a zu tɔbɔ nkod si sə. Enyiŋ Yesus ya lɛd bian fɔɔ tutu na a nə nyɔ ya bəkuli mədzo mə Zamba mə nga kɔbɔ. Esaias a nga kuli mədzo mə Zamba na ntud ngɔn mininga wa yi dib abum, ndɔ fə a yi bi mbaŋ mɔn. A mvus bisəb, ndɔ abiali Yesus a nga zu toban ai bikuli mədzo mə Zamba mete. Mfufub mintili mia yedan na mfufub wa yi biali wa yi tɔbɔ dzo na mbaŋ mɔn Zamba, nala wa tili na Yesus a tɔbɔ mbaŋ mɔn Zamba, ntsogan ya mfa ya wa bəbə nsisim, sə ki ntsogan ya nyɔl mod. Bia yen a tsa enyiŋ ya nga bə nyiŋi. A nga sie minkukɔn, a nga dzu bəbɔ minsem, ndɔ a nga ke sɔ ai bɔ abe Zamba. Ndɔ fə a nga kag bɔ a fɔlɔ ayɔŋ ya enyiŋ ya yob abe Zamba. A nga ve bə e mana mətunga mə nsem a fɔlɔ daban, ndɔ a nga dugan sɔ ai enyiŋ, a do awu a tsa ya Zamba a nga man tag. Yesus e man a nga kad na, mod ziŋ a nɔŋ ki ma enyiŋ, və ma ve dzɔ a mbembə nyian wam. Enyiŋ Yesus e ndzi ki sɔ bɔ hm na mintilan bəkuli mədzo etam emia mi toban. Və a nga zu fə bɔala bəbəla ya mfufub nkɔbɔ Zamba. Bəkuli mədzo bə nga tili na, nkɔbɔ woe, a Zamba wam, o nə sosoo, o toa kɔm ya kɔm esə. Yesus e man a nga kad na, yob ai si bia yi man dzaŋ, və minkɔbɔ miama mi nga dzaŋ ki ya mod ziŋ. Yesus a nga zu asu ye na a zu bia ve enyiŋ dzie sə ntud ntud. Və eyɔŋ mod a nga bɔ hm Zamba məlɔ a fub eden, ndɔ a nga tɔbɔ zen dzie man, ndɔ hm mimbɔn mie mi nga kɛn ai Zamba nkom. Mimfufub mintilan mia kɔbɔ na, bəsə bə nga sem, ai na man ya nsem e nə awu, ai na awu ya nsisim, nala wa tili na a kɛn ai Zamba kɔm ya kɔm esə. Və a tsa ya Zamba a nga ve nnom ntomba a nə wu e fɔlɔg mɔn Abraham. A tsa te fə ngɔ a lom Yesus, nyɔ ya nga bə bələ na a zu wu asu daan. Enyiŋ dzie, awu dzie ai akuli sɔŋ dzie, e bada sɔ fudi elad a zaŋ Zamba ai ba bəsə ba fudi afidi daba abe nye. E to dzi hm sə ki mbɔl ye na Yesus a dzu minsem mi ba bəsə ba toŋ nye, və a kod fə a dzoe Zamba ya kɔm ya kɔm esə. Bəbəla afidi na ba yi ke a paradis, na bə ke nyiŋ ai nye kɔm ya kɔm esə. Enyiŋ te, ai fili abe te fə ai ngul ya nsem, ndzo Yesus a ve mod osə ya abe bia amos ya na, na wa tili ki na wa ke nyəbə si nyəbə ka, o nə na wa ve afidi doe abe Yesus. A dzo na, mə tele a mbai, mə kudu, ngə mod a wog mə kiŋ, a yem mbai, ma yi nyin abe nye. Nala a tili na a veŋan abe Zamba, eyɔŋ te o nga yəbə na Yesus a zu bi dzu minsem mian, eyɔŋ te fə a veŋan bi a tsa ya a yi na bi tɔbɔ. La yean ki na o bigili ai fəg mod e dzom ya adzo, ngə ki na o nyiŋ enyiŋ ya avəgələ bifui nyaŋ mintag. Bia bi faa Zamba a zen ya fidi ai mbɔn ya evaa dzaan. Eyɔŋ mod a ntele ya angomsan na a toŋ Yesus, ai eyɔŋ ya a bələ na a zu, a nə dzam kɔbɔ ai nye ai man ntun ngogolan. Abog ziŋ o ntele ya angomsan e to dzili na wa ve enyiŋ dzoe abe Zamba. Ngə a nə nala, o nə dzam dzɔnban ai ngogolan nyin a nnəm woe ete. A Nti Yesus, ma yi wa. Abui ngaŋ amu o nga wu a klos asu minsem miam. Ma bɔ ekad minsem dzam, ai mə bəbəgan fə mie. Ma yi wa mbai ya enyiŋ dzam. Ma nɔŋ wa nə nkod wam ai ntɔŋl wam. Ngaŋ amu o dzu yi ma minsem miam. Ai mbole wa ve ma enyiŋ kɔm. Bo naa mə tɔbɔ e kan mod wa yi nə mə tɔbɔ? Etoa dzi, mə ntoa ya mbɔg ai bə ba toŋ wa. Amen. Yesus a nga dzoe di da bebege beyebege boe naa: Mintôma miam mia vogolo tiŋ dzam, ma yem bo, ndɔ fe ba ba toŋ ma. Asu ye naa o yem ngag ya enyiŋ kum Yesus, bə ba toŋ nye ba kɔbɔ ai Zamba môs osə a ngogolan, bə laŋa, ngə ki naa bə vogolo ebug die. Ba kɔbɔ dzoe die a bi bod bevɔg, ndɔ fe ba toban abog ya abog ase, e bə ba diŋ nye, bə toŋ fe nye. Te mia vuan abəŋ ngag die, ngul ese nə məmvaan a yob ya si, ndɔ yeman naa, ma yi tɔbɔ ai mina môs ose, a kələ kui a məman mə si.